Azul, azul, akka tettwalim, aql-aɣ rrif n barrage n Taksemt, anda, lḥemdullah, nufa-d belli le niveau, ça va, le niveau maca xas ur yeččur ara mliḥ, meɛna ur iṣubb ara mliḥ par rapport à yilindi, amek yella di lweqt am wakken. Aql-aɣ le mois de juillet, ass n 10 juillet, donc ttawrat-ini, akka tettwalim, ça va, le niveau, il est acceptable, yerni yettbin-d zeddig par rapport à yilindi, nettaf-d yettali-d fell-as kra akken winna d azegzaw. Tikkelt-akini, atan akka tettwalim, aman zeddigit, donc neṭṭef-d ttawrat-ines, ad d-nawi fell-as akkagi, ar d asawen, ar tama-inu akk yettbin Ǧerǧer, Ǧerǧer yekkaw, bien sûr, ulac iferrawen i teswiɛt-akini, mais ça va. Akka d-nwala, normalement, le niveau, il est bien. Mois de juillet, neḍmeɛ balak ad d-iwet ar zdat, akken nniɣ, ar tama-inu yettbin-d Ǧerǧer, ttawrat-ines, ad nqerreb cwiya, voilà, Ǧerǧer, At Wasif akked ar tama-inu, bien sûr, ad d-yaweḍ ugeffur, ad d-yernu, ncallah. Dagi tettwalim-d le pont-nni ameqqran, donc ça va, le niveau est bien. Dagi d amkan anda neqqim, yecbeḥ umkan-akini, win i t-ixedmen, tella rrif-s, ila restaurant, voilà. Belqasem Muḥend Saɛid, seg barrage n Taksemt, di lwilaya n Tizi Uzzu, ar tufat.